14 matahiti tō Vahineiriʻi. E tē faʻaʻite nei i te hōhoʻa o tōna ʻutuāfare fētiʻi. E aha tā ʻoe e faʻaroʻo? Te mau iʻoa? Te tahi mau parau autaeaʻeraʻa? Te mau tōroʻa? ʻA faʻaroʻo i te taʻatoʻaraʻa o te tāuʻaraʻa parau. ʻA hiʻo na, teie te taʻatoʻaraʻa o tōʻu ʻutuāfare fētiʻi. E hōhoʻa teie nō te 50raʻa o te matahiti faʻaipoiporaʻa nō tōʻu nau tupuna nō te pae o tōʻu pāpā. ʻO rāua terā i rōpū? I te pae ʻatau, ʻo Maeva, tōʻu tupuna vahine. E 70 matahiti tōna. I pīhaʻi iho, tōna hoa tāne, ʻo Tamatoa, tōʻu tupuna tāne. E 75 matahiti tōna. ʻAita rāua e rave faʻahou nei i te ʻohipa, e ʻere ānei? ʻAita hoʻi, e tāmuta rāʻau tōna tōroʻa, ʻāreʻa tōʻu tupuna vahine, e nira ʻahu ia. E teie tupuna vahine i te pae ʻatau, ʻo vai? ʻO Māmā Hiriata, tōʻu tupuna vahine i te pae o tōʻu māmā. E 73 matahiti tōna. ʻAita tōna e tōroʻa. E faʻaea noa ʻoia i te fare mā te ʻatuʻatu i tōna ʻutuāfare. ʻĀreʻa tōʻu tupuna tāne ʻo Hiariʻi, e tunu faraoa tāna ʻohipa. E 70 matahiti tōna i te poheraʻa. E i te pae ʻaui, ʻo tō ʻoe nau metua teie? ʻO vai tō rāua iʻoa? ʻO Teiva rāua ʻo Maimiti. E faʻatere haʻapiʻiraʻa tōʻu metua tāne. E tuati maʻi tōʻu metua vahine. ʻUa mātau rāua i tā rāua tau haʻapiʻiraʻa. Hōʻē ā tō rāua matahiti, e 45. E i mua i te pae ʻaui, ʻo tō ʻoe tuaʻane, e tō ʻoe tuahine? Ē, ʻo Moeava tōʻu teina, 10 matahiti tōna, e tamahine ʻaravihi i te haʻapiʻiraʻa. E terā taureʻareʻa, ʻo tōʻu ia tuaʻane, ʻo Teraʻi, 15 matahiti tōna, tei te haʻapiʻiraʻa tuarua nui ʻōna. ʻO vai teie tamahine iti? I rōpū i mua, ʻo Hinatea, tōʻu taeaʻe vahine iti. E tamariʻi poihere rahi hia e tōʻu ʻutuāfare fētiʻi. E 8 matahiti tōna. E mea ʻārearea roa ʻōna. E tamariʻi haʻapiʻi ʻaravihi atoʻa. E terā nā taʻata i te pae ʻatau, ʻo vai? I hea? I ʻō, ʻo tōʻu pāpā Mānea, te tuaʻane o tōʻu māmā, e tōʻu māmā Vaite, nā metua o Hinatea. E pāruru te pāpā, e 48 matahiti tōna. E ʻorometua haʻapiʻi te māmā, e 40 matahiti noa. Nā reira, i teie nei, ʻua mātau ia vau i te taʻatoʻaraʻa o tō ʻoe ʻutuāfare fētiʻi. ʻA faʻaroʻo maitaʻi i teie tuhaʻa. E i te pae ʻaui, ʻo tō ʻoe nau metua teie? ʻO vai tō rāua iʻoa? ʻO Teiva rāua ʻo Maimiti, e faʻatere haʻapiʻiraʻa ʻo pāpā. E tuati maʻi ʻo māmā. ʻUa mātau rāua i te haʻapiʻiraʻa. Hōʻē ā tō rāua matahiti, e 45 matahiti. ʻA hōroʻa e toru pāhonoraʻa tano i niʻa i te pāpā o Vahineiriʻi. Tōna iʻoa, tōna matahiti, tōna tōroʻa. Tōna iʻoa, ʻo Teiva tōna pāpā. Tōna matahiti, e 45 matahiti tōna. Tōna tōroʻa, e faʻatere haʻapiʻiraʻa tōna tōroʻa. ʻA hōroʻa mai e toru atoʻa pāhonoraʻa tano i niʻa i te māmā. Tōna iʻoa, tōna matahiti, tōna tōroʻa. Tōna iʻoa, ʻo Maimiti tōna iʻoa. Tōna matahiti, e 45 matahiti tōna. Tōna tōroʻa, e tuati maʻi tōna tōroʻa. ʻA faʻaroʻo e ʻa ʻimi i te auraʻa fētiʻi. I rōpū i mua ʻo Hinatea. tōʻu tuahine iti, te here nui o tōʻu ʻutuāfare fētiʻi. E 8 noa matahiti tōna, e mea ʻārearea roa ʻōna. E tamariʻi ʻaravihi atoʻa i te haʻapiʻiraʻa. E terā nā taʻata i te pae ʻatau, ʻo vai? I hea? I ʻō nei? ʻO tōʻu pāpā Mānea, te tuʻāne o tōʻu māmā, e tōʻu māmā Vaite, nā metua ʻo Hinatea, e pāruru te metua tāne. E 48 matahiti tōna. E 40 matahiti tō te metua vahine, e ʻorometua haʻapiʻi te tōroʻa. Piri, ʻo vai tō roto i te ʻutuāfare fētiʻi ʻo Vahineriʻi? ʻO Hinatea, te tamahine a te tuʻāne o te māmā o Vahineriʻi? E tamahine ʻo Hinatea nā te māmā o Vahineriʻi. E tuahine atoʻa ia nō Vahineriʻi. ʻA hiʻopoʻa i te hōhoʻa o te ʻutuāfare fētiʻi, e ʻa faʻaʻite i te vairaʻa o te mau taʻata. Tei hea ʻo Hiriata, te tupuna vahine? Tei te pae ʻatau. Maoti teie haʻapiʻiraʻa reo Tahiti, i mātau ai tātou i te ʻutuāfare fētiʻi o Vahineriʻi. Nā ʻoe i teie nei e faʻanaho i tā ʻoe puta hōhoʻa nō te fētiʻi. E uiui i te tahi piri. ʻO vai teie? ʻO vai terā? E te faʻaʻiteraʻa i tō rātou vairaʻa i niʻa i te hōhoʻa.